complainte du pauvre corps humain. L'homme et sa compagne chancèrent de corps, tourbillonnant cloaque aux mailles de harpe de nerfs, servent de tout et que des tracts, un fier répertoire d'attaque. Voyez l'homme, voyez, si ça ne fait pas pitié. Propre et correct en ses ressorts, s'assaisonnant de mode vaine, il s'admire ce brave corps et son dimanche pour sa peine, quand il a bien su la semaine. Et sa compagne, allons, ma belle, nous nous valons. Faudrait le voir touchant et nu, dans un décor d'oiseaux, de roses, si tic et réflexe d'ingénu, si plus pris de mondaine pose. Bref, sur beau fond vert, sa chlorose. Voyez l'homme, voyez, si ça ne fait pas pitié. Les vertus et les voluptés, détraquant de rien sa machine, il ne vit que pour disputer ce domaine à rente divine aux lois de mort qui le taquinent. Et sa compagne, allons, ma belle, nous nous valons. Il se soutient de mains pleines d'art, se drogue, se ton, se parfume, se truffetant qu'il meurt trop tard. La cuisine se résume en mille infections posthumes. Oh, ce couple, voyez, non, oh, ça fait trop pitié. Mais ce microbe subversif ne compte pas pour la substance, dont les déluges corrosifs renoient vite par l'innocence ces folles germes de conscience. Nature est sans pitié pour son petit dernier.